Juju bekkunore Chakma Reporterot, mo nangan Omon Chakma. RSS-or je policy age, Changmauno aro Hajongore Arunachalottun bair gurinei goda dejchanot distribute guribatte se bishoye mui tomare report janangor. Bohut bojor dhorittun RSS-or iyen te policy olode mane Changma aro Hajonguno problem an somadan guribatte tara sande Changma aro Hajongunore Arunachalot nigilinei, state-ottun nigilinei onno state-ot, Indiat tarare bhag guri dena. Senotte age Himanta Biswa Sarma Changmagunore aro Hajongunore bhag guri dibatte NDTV News-ot hoye. Ta hodan ekka suni so. I do not want that even Chakma and Hajong should also be settled in Arunachal, personally. But if they are being distributed among the country, I think we should not have a big opposition because they were not supporter of partition. The partition was forced to them. Right. So Rohingya is completely from Oh, so Myanmar. Important distinction you're making. Chakma and Hajong should be distributed across the country, but don't give them citizenship in one state only. Because of the political. They are not political. Hoyek din age je Chief Minister bo age Pema Khandu, Himanta Biswa Sarma jen hoye, ta hodaniyo teyo nije hoye. Tumi arekbar iye Pema Khandu bhasonan suni so. अभी मेरा अरुणाचल असम का बाउंड्री का प्रॉब्लम खत्म। अभी मैं जाऊंगा चकमा का इशू को सॉल्व करने के लिए। अरुणाचल प्रदेश अपना एक ट्राइबल स्टेट है। हम लोग, ठीक है, टेम्परेरी अपना रिफ्यूजीज को हम लोग यहाँ पे शरण दे सकता है, मगर परमानेंटली हम लोग यहाँ पे रखने का कोई इंतजाम नहीं है हमारे पास। कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन नहीं है हमारे पास। इसलिए for the welfare of our Chakma community मैं अभी बाकी के राज्य के साथ में बातचीत कर रहा हूँ। अलग जगह में, अलग राज्य में जगह आइडेंटिफाई दे के, राज्य सरकार और केंद्र सरकार का मदद भी दे के उन लोगों को हम रिहेबिलिटेट करके, ताकि चकमा का भी बेचारा उनका अपना एक फ्यूचर है, बच्चे लोग हैं, ताकि वो लोग भी कठिनाई का जिंदगी जीना ना पड़े। आज अरुणाचल में बैठने से उन लोगों का जिंदगी में एक सुधार नहीं आएगा। इसलिए अभी चकमास का भी जो प्रॉब्लम चल रहा है, उसको भी हम रिजॉल्व करेंगे। ये पूरे अरुणाचल का जनता, आप सभी को हमारा वादा रहा। Union Minister jibe age Kiren Rijiju, teyo nije Changmauno aro Hajongunore Arunachalottun bhag guri dibatte sob somoy se hodan hoi thai. Kiren Rijiju ta interview-an suni so. हमने चकमा हाजोंग रिफ्यूजीज के जो कम्युनिटी को अपील किया है कि अल्टरनेटिव आप लोगों का जगह ढूंढने का प्रयास चल रहा है, आप लोग भी साथ दीजिए। तो हम लोगों ने अच्छा से, बहुत इज्जत से उनको हमने दरख्वास्त किया कि आप लोग बाहर कहीं भी सुविधा आप लोग के लिए भारत सरकार साथ देगा। Himanta Biswa Sarma, Pema Khandu aro Kiren Rijiju tara hodani loi iyen hobor pa jaide, iyen tara party policy. 15 August-ot 2021-ot jekke iye Pema Khandu relocation-o hoda hoye, se illegal Changma aro Hajongunore nigili dibatte hoda hoye. Bohudiyo Changma agon, Changma legal aro illegal immigrant hoine bhag gotton. Sigun olode RSS-o bhoktogun. Se RSS-o bhoktogun Changma aro Hajongunore Rohingya je Musulman tara loi tulona goron. Aro tara bhasonot bana legal migrant-o hoda honde. Ta ortho olode Changma moddhe illegal immigrant agon. Tara judi directly-o no hoile illegal immigrant, indirectly je se hodan hodon. Changma aro Hajongunore judi legal aro illegal immigrant judi bhag gora oi, sale Arunachalot ami Changma Hajong sej obong. Legal documents theleyo Changma aro Hajongunore Arunachal sorkare se no manibo aro tarare nigile dibo. Senotte hajar hajar Changma aro Hajongune application, je citizenship-otte application apply gocchon, sen ejo song puripunno noi. Changma aro Hajongunor legal documents theleyo ejo song voter card-ot tara nangani no udi. Senotte judi legal aro illegal immigrant judi bhag gora oi, ami Changma Hajong sej obong. Changma aro Hajongunottun buja puribo, ama Changma Hajongunore honna illegal aro legal migrant ijebe bhag gotton, se manuchunore sina puribo. Ami judi sigun sini no pari, sale Changma aro Hajonguno Arunachalot siyot tara lupto obak. Ei hodan hoine mo presentation-an iyote thum gorongor. Arekbar mui tomare ju ju janang.